ndikukhulupirira kuti mpingo zoona tikakafika kwathu tikakhumudwa chifukwa cha chiyembekezo chimene anthu ambiri timachitsatira, chimene timachitenga ngati kuti tikuchita za Mulungu, mpaka ulendo uja tikukocheza kuntunda komaliza mpingo wa Mulungu ukuyendabe pa mdima. Ndimafuna m'bale wanga ndikutenge madzulo ano tilowere kumunda wa Seventh Day Adventist uyimenane pano usuzumire kumusiko uona kuti nguluwe zalowa zikuteketa chimanga. Mpingo uja munkanena kuti ndi wotsala, tikutenge ngati munda, ndipo iwe nzanga amene umayima mmenemo nkumachemerera kuti zinthu zili bwino, nkumanena kuti Twaibu musamvere, Twaibu na chipembedzo cha Satana, zimene amanena nza sataniki. Inde ndilondole ooneka wa sataniki ne tilowe limodzi munda wa Seventh Day ndikuonese kumusi kumene kukulowera nguluwe zimene zikudya mmera. Malo ndikukuonetsa amene aboka, malo amene ine ndimayionetsa mpingo Seventh Day kuti mpingowu ngakhale eni yake ino mmati ndi mpingo wotsala, koma ine ngati munthu oti ndikuchokera ku chipembedzo chabecho kubwera ku chipembedzo chanu chimene mukuti ndi chabwino, mmene ndalowa ndabwera kuzakuonetsani malo oboka. Ndipo ndinayamba ndikulankhula kuti chipembedzochi kuntunda chidawonongeka, ndipo ndi malo amene nguluwe, mbewa, nkhwali, mikango, anyalugwe akulowerapo pofuna kuzakhazula mpingo wa Mulungu ndi kusakaziratu chipembedzo. Vuto ndila kuti ambiri amene mumapembeza mu Seventh Day Adventist, phatikizapo ine ngati membala wa chipembedzo chomwecho, anthufe tili mmakani odalira kwambiri chipembedzo chathu, ndipo timaziona kuti ndife odziwa. Chifukwa chakuti ndife ozindikira, sitinafune kuti munthu wina atizindikiritse. Chifukwa chovuta kwambiri nchakuti munthu wozindikira safuna kuzindikiritsidwa. Takhala tikulankhula zinthu zimenezi lero, m'bale wanga ndimafuna ndikutengere zinthu ziwiri zimene zavuta mu chipembedzo chathu, zimene kwambiri ine ndingafotokoze kuti mmene ndinkanena paja kuti kuntunda kwasokonekera, ndipo mnyamata amene mwamuyika ngati president kumeneko Ted Wilson, mnyamatayi amasonkhana nawo mzipembedzo za chikunja, mwakhala mupanga makani. Chinthu choyamba taonani pano ali ku Zambia Ted Wilson, chimene wapanga pamenepa wasonkhana nawo pakati pa abale achikuda amene makosanawa anakapangako maphunziro ophunzira chipembedzo cha Satana mu gulu lija lophunzira imene amayitcha kuti Scotland dressing. Ndiye zimene avala ndi Highland dressing. Highland dressing imene mukuiona wavala Ted Wilson kodi ni chani? Highland dressing imene inayambisidwa ndi Talutana kuchokera ku North America, amene anali wa chipembedzo cha Satana muzaka zambiri mbiri zapitazo, ngakhale King George asadakhale mfumu ku dziko lapansi. Tamverani, mchipembedzo cha tatani cha mpembedzedwe wakapembedzedwe kandima linali likulu la chipembedzo limene linkakakamiza wanthu kupembeza koma atavala uniform yofanana. Chinthu choyamba adayamba ndi chimenecho. Kachiwiri adazasintha kuti anthu adzivala zofanana, akazi avaleza chimuna, amuna avaleza chikazi ndi chikunja. Pamene ulendo wa chipembedzo cha mpingo wako nzanga wa Seventh Day umachichemerera kuti ni mpingo wotsala, pamene adayamba kupanga nawo misonkhano ndikuyamba kukhala nawo muzokambirana
za kagulu kena kamene kamatchedwa kuti bodise. Kagulu ka bodise kali ni mamembala ambiri ma Jesuit amene ndachi katolika. Bodise ikapeza nawo malo kuchipembezo imaphunzitsa chipembezocho kuti chili ndi mwayi omapembeza Mulungu kolingana ndi traditional yawo. Mukafika ku bodise achaini akabunge ka bodise ndi Roman Catholic pansi pa ma Jesuit. Zaka zambiri zapitazo kuzafika chapakatipa mu 1975 Roman Catholic idalamulira kuti mipingo yonse ya chikatolika ili ndi mwayi wakuti ngati ili ku Africa azipembeza kolingana ndi kacha ya dziko lawo. Ngati ndiwe Uganda upembeze chi Uganda, ngati ndiwe Myuruba upembeze chi Yuruba. Ndiye Roman Catholic kulikonse kumene mungapite ku dziko lapansi mukapeza kuti imayendera kacha ya dzikolo ndi mmene angapembezere. Kakapembezedwe ka Roman Catholic kamaoneka ngati kofanana koma kama kasiyana kuti mmene mukupembeza mchipembezomo mumapembeza motsata kacha ya chipembezocho. Sono taona apa ukapeza kuti kabodise kanayenda nzipembezo zosiyana za ku dziko lapansi atapitisamo ma Jesuit, ndipo zaka pafupi 28 zapita kumbuyozo General Conference ya mpingo wa Seventh Day Adventist idayamba kutenga mamembala anchipembezo cha ma Jesuit amene anali mbungwe la bodise ndi kukakhala nawo ma official akulu anchipembezo. Now pokasankha kachipembezo kapena kuti pokasankha maudindo mu Scotland anasankhako makosana okwana 7 amene anali aoneka anzeru kwambiri, amene adakapezeka kuti maudindo wawo akwera apita kukakhala nawo mamembala ku General Conference. Ndi atapita ku General Conference makosana okhala nkabunge kabodise koma amene anali ndi chikhalidwe cha Highland dressing kapena kuti Scotland dressing. Gulu limeneli mosogozedwa ndi chikhalidwe cha talatu anayamba kuphunzitsa Seventh Day kuti ikoza kumampembeza Mulungu motsata kacha ya mtundu uliwonse. Ndi anayamba kuitenga chikhalidwe cha kavalidwe ka bodise, kavalidwe ka Highland dressing, amene wadayamba kuphunzitsa chipembezocho kuti chili ndi mwayi wakuti chikhoza kupanga mmene chingachitire pompembeza Mulungu potsata zikhalidwe. Ndiawo adachita changu ma Scottish kuphunzitsa ku General Conference atafikira kukagulu ka AY kamene kamayang'anira za chinyamata dziko lonse lapansi. Pokasankha mtsogoleri wamkulu wa AY anakasankha munthu wachikhalidwe cha Highland dressing, anakasankhanso wachi Scottish dressing amene anali membala mgulu la bodise lija limene bodise achaini yake ndakatolika aja ma Jesuit aja. Ngeso pano chimenechi chinaenda sichimaonekera kweni koma chaonekera lero ku Zambia. Mtsogoleri wathu Ted Wilson atavala andiloko komanso kawisikoti ndi kunyamulanso satanic stick. Mumuonesese mtsogoleri mupeza kuti pamwambapo pali satanic red bandana imene ikuonekera ngati kakabaleza kofira kokhala ngati akupanga graduate kwina kwake ngati akulandira awadi ngati kuti kapena ali ku graduation ya college ina yake, koma ndi uniform ya bodise amene ma bodicians ndi ma satanic worshiper amene akamapembeza mulungu wawo Lucifer, akamapembeza mulungu wawo Lucifer
ompembeza mulungu wawo Lucifer adindo m'manja mwawo amagwiriziza ndodo imene imayimira nkhope ya Baphomet kapena kuti mutu wa mbuzi. Ndi umene wagwiriza bwana kudzanjawo ni mutu wa mbuzi wa Baphomet. Agwiriza Baphomet yapa ndi Ted Wilson, pulezidente wa dziko lonse lapansi wa Seventh Day Adventist. Osati umanena iwe zanga ganamba kubulanta yako ayi umanama kaya ababa ine ngati nili wa sataniki ndiye kuti nuchepera. Nambala 1 ndi Ted Wilson, chifukwa wachita udzionesa poyera atanyamula ndodo ya Baphomet mdzanja lake. Sakumva wanthu siketi tumukuionayi mkatimo mpaka andiloko mukhala ngati muli hafu mkatimo. Zikhala zosausa chipembedzo cha mulungu. Ninkanena kuti Efereimu waphatikana ni mafano. Mumuona apa inzungu isi Twaibu ni mtsogoleri wa Seventh Day Adventist, pulezidenti woyang'anira chipembedzo chonse. Uje ine ntalowa chipembedzo cha Seventh Day ninkakuwa kuti abale kuntunda kwasokonekera anatedi na nzawo ku General Conference akumenyesa kuntengo chipembezochi chaphatikana ni mafano. Zuzulani tulukani mmenemo, imirirani mukayimitse kuti izizi ayi nonse kuti ayi. Koma wasataniki Twaibuyo apa wasataniki nda mufunsa amene adakhalapo ndi kupembeza nawo ku chipembedzo cha Satana. Akuuzeni zinthu zitatu zili apa. Number 1, pali ndodo ya chipembedzo cha Satana. Number 2, pali andiroko siketi ya chipembedzo cha Satana. Number 3, pali wisikoto ya chipembedzo cha Satana. Number 4, pali baleta pamwambapo ya chipembedzo cha Satana. Zonsezo zavalidwa ni Ted Wilson, mtsogoleri wamkulu wa Seventh Day Adventist. Nkamati Efereimu waphatikana ni mafano mmanena izi. Anthu nonse mulibe nanga mukukuwa lero kuti uyu ngwa sataniki ngati nanga simmapembeza mzungu. Mulungu wanu ni mzungu. Akadakhala kuti anthu inu mupembeza di mulungu izi mukadazuzula. Koma kusazuzulako zadziwika kuti inu mupembeza Satana, mupembeza wanthu. Wanthuwo akalona kuchipembedzo cha Satana zikumakhala zinthu zopanda kanthu. Ana mulungu ndikutumizirani satane wa chinthu chimenechi. Tatiye ntione inu mbwere pa ine mukapeza kawisikotoko kuchipembedzo cha Satana. Wisikoto imeneyi amayitcha kuti fly pad. Sakumva wanthu imatchedwa fly pad kapena kuti flying pad. Mwa njira ina mapadi woulukira amayimiridwa ni wisikoto mumwambo wakavalidwe ka Scottish dressing. Mukangopita ku Scottish dressing kukapeza ka wisikoto kamene kamavalidwa ni mamuna amene mamunayo wavala andiroko. Ndiye kuti kawisikotoko kamatanthauza flying pad. Nthawi yomweyo ndiye kuti flying pad ameneyi ndi chitetezo chakaulukidwe mchipembedzo cha Satana. Mungotsata kodi osazidziwa izi. Sinidziwa ine ndipo sinukayika kuti Ted Wilson sangavale katundu ameneyi asakudziwa kudzika poyera Satana ayaluka ndithu. Palibe munthu amene adzalimbana ndi mulungu. Mulunguyo nkugonja sinaone ine. Ted Wilson akulimbana ndi mulungu akuyenera kuyaluka. Lero zobisa zija akuchitira poyera. Nakhala niunena ine bwerani nikutulutsirani ma tangible evidence. I was there pamene mkulu ameneyi amapanga chizindikiro zonse zopembeza Satana. Bwerani nikutulutsirani maumboni mulizi. Saunani m'bale wanu uja mulungu wachonga yekha kumuonesa poyera. Satana ayaluka ndithu. Zovala zaku sataniki
zodzera mu Scottish dressing, kapena mu Highland dressing, kapena mu Tabatu dressing, zaonekera poyera kuchokera mbodise organization flying pad. Chovala chomwechi wavala iyayuchi chimatchedwanso national dressing of Scotland, men and ladies kit. Chovala wavalachi. Now mukangofika kuti national dressing ndiye kuti mukunena kavalidwe kafuko, kavalidwe kantundu, kacha. Kodi kacha ili ni malo mchipembezo cha Mulungu? Niye funso langa. Chifukwa iyi ndi national dressing. Mungosiya mawu kuti national dressing. Ino anyamata Seventh Day national dressing ili ni chilichonse pamaso pa Mulungu. Mpamene nimakuwira ine paja kuti Eferemu akuphatikana ni mafano, tsiku lina tidzamuona gule wamkulu mchalichi cha Seventh Day, chifukwa zikhalidwe zonse za miyambo ya chikuda malinga pamene Seventh Day idajoina ecumenical movement, idajoina chipembezo cha WCC chimene chimapereka ufulu kuti munthu akweza kupembeza chilichonse. Ndiye kuti inavomereza zikhalidwe zonse za chikunja pamene padaphatikiza kulola kuvala national wear. National dressing ndi za mtundutundu za chikunja za kukantire ku dziko lapansi, zilibe chilichonse ndi mawu a Mulungu. Akutiphunzitsa chani pa ufumu wa Mulungu Teddy Wilson? Koma anyamata inu mwayandikira kulowa ku Gahena maso anu akuona, chifukwa chodzitama wasafuna kumva chizunzulo cha anthu wamba ngati ife amene tikuchenjeza kuyimba bero pa mpingo. Gahena atuwa kuyandikirani. Mufera zawe nini? Mwango ukakamira mpingo koma ukupita ku Gahena, ukupita ku dzenje, atsogoleri akuyaluka kuti yalusira chipembezo chathu cha Seventh Day. Mumulola Teddy Wilson chifukwa ni mzungu. Kodi ine nkadabwera mu Seventh Day ntavala chonchi mukadandilandira ine? Sindiye mukadakuwa kuti wamisala wabwera wavala andiloko. Taonani andiloko yapa, taonani mpaka hafu sinukaika muli bula. Teddy Wilson wavala nkhale bula, khani yosausa, zichitisa manyazi kuchalichi chayaluka chipembezo chija chimati ndiye mpingo otsala wauya lusanda mukungolondola anyamata akuterera. Taonani tsopano apatu akupanga introduce chipembezo chakuti abusa abulazidenti a Seventh Day nanga inu nemutsalira kuti mmasuti anzanu ayamba kuvala andiloko. Muione pano wayamba kuvala bula, musumzumire mpaka na hafu ikuoneka. Amene ndikuperewedwa yapa ni gogoda palibe, ni lipisitiki na amene akundisowa yapa koma zipakidwa. Sinnadabwe ine tikulekerera chipembezo chawamba pakati pa chalichi akutipotozana anyamata kuntunda. Mpingo wa Mulungu tili kuyenda ulendo wopita kwathu, ulendo wopita kwathu. Khani imene yana Mulungu ndiyo sausa kwambiri. Tikangofika pakuti national ndiye kuti tikunena za chivalidwe cha chikhalidwe. Tsopano zikhalidwe zakuntundu tizilole zikhale pamodzi. Ayi. Now wisikoto yomweyo imatanthauza chani? Mukapita ku chipembezo cha Satana, wisikoto imatanthauza kuti seal your soul. Sainirani kupereka mzimu wanu, to seal your soul. Nkhani ini yosausa sichovala wamba mukuziona pasi. Anyamata inu amene mmadzitama koma lero twapa zachititsa manyazi kuvala zovala zachikazi. Bible litanena kuti chovala cha mamuna chisavalidwe ni mkazi. Sino anthu achiramulo
lero chilamulo chomwe chiphwanya dala muvomera kuvala mhandilokwa sono kawisikotoka kamatanthauza siru your soul. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri pamene chipewa chofira ku satanic amachitcha kuti 111 koma akamayika 1 amampinda ndi amadzaoneka ngati 666. Red bandanayo avala achikulireyo ni uniform ya ku sataniki. Sakupusiseni munthu ni uniform ya ku sataniki. Mukuyisekerera manuali ngwe musekerera chipembedzo cha chikunja pakuti wachita Ted Wilson ndiye nzabwino koma nkadavala chonchine mukadakuwa ngati mmakuwa kuti anyamata amuloza andipasa honorary degree yoti ndikhale mbusa, just honorary degree, wasati kuti napita ku Bible sukulu koma honorary. Anyamatawa mkulu iwatigwirira ntchito pa chipembedzo chathuchi tiyenti mpaseni honorary. Sakumva watu ndezikuta ine bola atumu kuti nagwa chifukwa nachedwa mbusa ku dziko lapansi koma Ted Wilson wavala Scottish dressing ya chipembedzo cha Satana. Sada lakwe niganiza kuti nkutilondolera kumwamba uku. Anyamatayi segulani maso sinkhani yomweyo ndimafuna nnene kuti mukaona bensondodoyo imatanthauza kuti the symbolic power of magic ya chipembedzo cha Satana. Sono kandodo kameneka ndikuonetsani ndikatumiza kabomu kukaonako kamasonyeza kuti ndi mutu wa mbuzi Baphomet stick. Nitumiza chiyambi cha ndodo imeneyi muiona nyamata ino. Sindikungolekezera pomwepo ayi. Mmene tikulankhulana nkhani imeneyi ndimafuna kuti mutaona chinthu china chochititsa manyazi. Chachiwiri chimene chikuchititsa manyazi mu nkhani nachi. Mpingo wa Seventh Day Adventist ku Australia wasainira kuvomereza kuti uzipembeza Sunday not Sabata. Asiya kusunga Sabata akuti azisunga Sunday. Iwe uja umalankhula kwambiri Twaibu nanena ine amene iwe ndikuti chipembezo chakocho uchichemereracho. Ted Wilson iwa avomereza kusainira kuti gawo lina la chipembezo cha Seventh Day Adventist chimene Ted Wilson amayang'anira ku Australia wachivomera Ted Wilson pamodzi ndi General Conference kuti azipembeza Sunday zikubwera ngati zayambika ku Australia wavomera ndi Ted Wilson. Ndikamati Ted Wilson akumenyesa chipembezo kumpanda pamodzi ndi General Conference ndimanena kuti kuntunda kudagwa akugwetsadi chipembezocho chifukwa ku Australia ayamba kupembeza Sunday. Kodi Seventh Day pansi panthaka president watunda Ted Wilson ngati Australia itapanga choipa wakazuzula ndinda Ted Wilson mogwirizana ndinda General Conference. Muchandinkanena kuti General Conference ndikachipembezo kama Jesuiti nkakugwa ni wanthu amene akupembeza Satana sakupembeza Mulungu. Seventh Day Adventist chipembezochi ni china koma mukangofika ku General Conference mwayambaso kunena nkhani ina. So pano ino anthu opembeza Mulungu ampingo osala mwayisiya General Conference kachipembezo ka organization ka Satanako kuti kakhale hosi ndiye kazikoka terera. Simachiona chimene mwapanga anthu. Now, ka General Conference kanuko mutu wake ndi Ted Wilson. Ndi a General Conference mosogozera ndi Ted Wilson ngati mutu wa mpingo osala wavomereza kuti ku Australia wanthu azipembeza Sunday. Wasataniki nda pakati pa Ted Wilson na Twaibu
lero tipange chisankho tipeze wa Satanika. Sankhani mupeze Satanika, kapena musankhe mupeze kuti kodi General Conference ndi chipembedzo chopita kumwamba mpaka General Conference yokuvomereza kuti tiyambe kupembeza Sunday. Sindinkanena kodi kuti nikambewu kochokera kwa Katolika yaka ndi mtundu wachina Biden ya president ya ku America awa mpachibale anyamatawa na Katolika mwasiya kuyendesa mpingowa awa kubweresera ni derese wabweresa andiroko abweresa hafu pitikoti mpaka bla yuonekera khani yosausa waniperewera nilipisitiki chisawawa kukachisiwa Mulungu. Eferemu waphatikana ni mafano mulekeni.